Djentis, nu sta li ku Cabo Verde No Stress, César Gomes, ki tanbem é parte integral de Sokol. El sta ta ben faze un pequeno e atualizason di São Vicente e trabadju ki es ben ta dezenvolve na ajuda pesoas ku difikuldadis na ten asesu a kumida, água, kriansas, idozus, famílias, jovens ki es desdi kantu kontise kel dia 11 ki kontise kel koiza na São Vicente 11 di mes di agostu y es kumesa ta da alimentason desdi dia 13 ti oji atualmenti es sa da alimentason. Agora nu kre pa César falanu sobri situason si es tevi algun ajuda, algun apoiu di dinheirus ki sa ta ba pa São Vicente, ki sa ta dadu pa el atualiza-nu so pa nu sabe di informason di São Vicente, diretamenti di São Vicente pa César, pa César Gomes. César, pode fala. Sim, sim, boa noite. Tudo gente sabe, tudo gente conche, tudo gente conche, me César da Cabo Verde No Stress, automaticamente também, automaticamente Socorro. Tendo em conta que no Tito há vários e milhões de dinheiro que entra ali na, na Cabo Verde, na São Vicente. Nós, como desde dia 13, quando aconteceu essa coisa, não começar desse, desse tempestade Irene, não começar a dar refeição, até ainda no TTP, até ainda não há nenhuma ajuda de nenhuma instituição, instituição, nem da Câmara Municipal, nem do próprio governo, nem das ajudas que eles dizer que eles mandar para as associações, uh, para pessoas ali. Tendo em conta nós é o único uh, ter nesse momento ainda está tudo a dar refeição para várias zonas uh, da cidade do Mindelo, uh, porque não tito já que não tito nosso trabalho tita ser umzinha uh, uh, mal para pessoas, por que motivo? Porque tão dinheiro de entrar ali e não há nem um sumo de panela uh, a chegar a nós, uh, dentro de nós, uh, nosso programa de, de uma alimentação quente uh, nas várias zonas. Ó César, também e vou poder falar sobre dinheiro que dado para São Vicente, que mandaram para São Vicente, não sabe também que governo toma 10 milhões e PAICV manda e também 6 mil conto e também e, imigrante tem um que dá 20 mil conto que é seba, aquele outro também que vai de Holanda mas 150 mil dólares e então e, e euro que digo e você vai dar 20 mil conto que é 200 mil dólares o pode falar sobre se você consegue se que consegue entrar em contato com os espanhóis da nada nada nós que recebe então para ajuda que esse coitado no serviço que você desempenha. Alex, uh, isso é um falta de respeito, tendo em conta que a não vi vários dinheiros de entrar na Cabo Verde, principalmente dinheiros que também diretamente para a Ilha de São Vicente. Não, não vi que uh, fui dado para Seba uh, 20 mil contos de que é do povo, dinheiro do povo, mas ele nunca quer chegar uh, a para conhecer uh, a nosso trabalho, a nosso trabalho uh, de, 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 de comida quente uh, todo dia na São Vicente. Tendo em conta que uh, pessoas têm, têm consideração uh, de nós socorros e também de Cabo Verde No Stress, onde é que nós temos dar várias pessoas uh, alimentar, uh, porque se não, bem, não também parar, por motivo que de situações uh, que têm de acontecer, porque não tem, não tem corpo alimentar, combustível, uh, não tem gás, não tem gás, não tem, não tem todo dia, todo dia, não tem, temos refeição quente, cada refeição uh, ele está cerca de quase 10 mil escudos. Uh, ali não estou já que, uh, mas nunca tem nenhuma ajuda, apenas que as ajuda que vão mandar nós, que as ajuda que não tinha truete ainda agora, mas uh, não há nenhuma instituição, nem da Câmara Municipal, nem do próprio governo, nem do próprio SEBA, nem do próprio que dinheiro que dá da Copa, nem também daqueles 100 mil, 100 mil euros que tu dá uh, e que de Luxemburgo dá, vários, vários uh, uh, países oferecem dinheiro uh, para pessoas, mas ainda não há nem um 5 escudos uh, para nós, panela, um sumo de panela para não pôr lá para uh, comprar a comida para pessoas. Nton abo bu kre fla-m ki si nhos ka da kumida nton povu ta pasa fomi? Sim, evidentemente, evidentemente que sim, Alex. Várias pessoas ta ficar sem, sem, sem alimentação e pessoas que já têm, pessoas que têm necessidade mesmo, pessoas que têm necessidade para não ba levar aquela refeição, até vejo até, até quando não estou a jogar na, na certas zonas onde é que não estou a pessoas com grande educação, pessoas que pensam que lá é zonas maiores, mas este a ficar tão contente e tão feliz porque este dizer porque não está com fome, Alex. Quando vou te sentir, enquanto tem pessoas que milhões de contos, hein, que te jogar, que te fazer nada com aquele dinheiro, te ficar, é só te gastar na paródia, de gastar combustível de graça, nós não temos falta de combustível para não pôr na corre, para não sustentar a município de São Vicente, onde é que nós te dá cerca de 400 e tal da refeição, Alex. Agora já não sei porque não tem quatro panelas, Alex. Não tem quatro panelas, não te dá comidas nas várias zonas, várias idades, pessoas, pessoas idosos, pessoas com problemas de saúde, que não te fazer comida para tudo, para todo tipo de pessoas, onde é que você vê, ele tem esse problema de hipertensão, onde é que não tem dar comida, uma comida saudável para pessoas, mas até ainda ninguém quer chegar na luz, Alex. Ninguém quer chegar na luz, sem de conta que saber que Cabo Verde não stress e Socorro tem feito um excelente trabalho para ajudar pessoas num grande alimentação ali na São Vicente. Então, kuzê ki nhos sa ta pensa sen ajuda di trabadju ki nhos sa ta faze pa ajuda povu, sen nhos, modi ki koiza ta fika? Kenha ki sa ta responsabiliza? Kuzê ki nhos sa ta pensa sen ajuda Ah, di trabadju? Bu pode papia. Sen nhos. Não que ouvi boa pergunta, porque tá de passar corre, não que ouvi, não ouvi boa pergunta, André. Spera, só N ka konpartilha li. E kuzê ki N sa ta fla-u, kuzê ki N sa ta fla-u é ki nu sa ta odja ki anhos é úniku ki sa ta da kumida. Bu sa ta obi-m? Anhos é úniku ki sa ta da kumida. Nton, signifika ki si nhos ka da kumida, kes asosiasons nton ki sta na São Vicente ka sa ta da kumida pa ninhun grupu, pa ninhun Não, não, kumunidadi? nem, nem, isso, isso, nenhuma associação, uh, associação de seus já estagnado e azar. Eu já estou a esperar ajudas, mas é estagnar, porque mim que estou já, nós não te, não te circular para tudo quanto de São Vicente, né? Hoje não tive na, hoje não tive na Salamansa, onde é que as pessoas demonstram hoje, Alex, que estica passa fome na Salamansa, Alex. É um tristeza quando nós chegar lá, várias pessoas também dizem nós que nunca ajuda a chegar lá, na Salamansa, nem do próprio governo. Eu sei que a Câmara estive lá, mas é tão pessoa que está a precisar de dificuldade lá, pessoas que têm trabalho, jovens mesmo, jovens Ligou? mesmo, te preocupar que dizer nós, senhor César, hoje, hoje se a pessoa de cabelo nunca estava a almoçar. Imagina cerca de cento e tal pessoa, Alex, cento e tal pessoa sem comer, Alex. É uma situação que é grave. É uma situação que é grave. Até hoje, um 3E, um 3E cerca de uns grupos para morada, onde tem que de alimento ali na morada, Alex. Ok, César. Nton, kuzê ki bu ta dexa bu apelu? Bon, ten ki ser gósi li. Kuzê ki bu krê dexa bu apelu li pa, pa populason ô pa povu ô pa audiênsia di Na Voz di Povu sobri es kiston? Kual é bu apelu ki bu ta dexa pa midjora es situason? Apelo, apelo que te é para pessoas responsáveis, responsáveis porque nós é um grupo muito conhecido como Socorro, minha ativista de Socorro, e também é ativista de Cabo Verde no Stress. Não estou a esperar que as pessoas te tenham noção, te tenham noção de trabalho que não te fazer, trabalho que não tem feito de fazer e trabalho que não te de fazer, eles tinham que dar grande valor e para ter uma ajuda. Simplesmente, este saber nós num telefone, este saber nós num telefone, nós num telefone, eles podem chamar para nós num telefone, estou na internet, este seguem-nos, mas talvez é por motivo que mim, mim e nós socorros, talvez não stress, não te preocupar de mostrar a verdade para, para cidadãos cavarianos dentro do próprio país e na diáspora. Né? Muitas estou a que é, é por motivos de jogo partidário, não estou a que é, é querer prejudicar nós, porque já me tive, tive ofertas, Ku ka sede, ku ka sede a a apoiá o grupo a ta na poder grin assim, pum ka fazer vídeos contra eles, pum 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 apoiás, mas mi N ta dizeba un koza Alex, com sinceridade, Tom ta ben fiká de fome, povo ta ben fiká de fome, porque mi N kre midjor pa Cabo Verde, N kre oiá um Cabo Verde dreto, um Cabo Verde para todos, um Cabo Verde onde é que tem igualdade social, um Cabo Verde onde é que tem comida pa tudo gente comer, é li que é nha problema. Obi li, abo kel dinheru ki PAICV da 6 mil kontu ka txiga nunhun na nunhun pursentajen na nhos ka txiga? Bu pode fala-nu? Não, N ta spera ke Francisco Carvalho pode sta ta oiá es video porque nada ka txiga na nos, é é um é é é mesmo triste, é mesmo triste um pessoa ke Trabalho que não tive de fazer, Francisco Carvalho devia a também apoiar a nosso trabalho, tendo em conta que nós Socorros e Cabo Verde não stress, não tem feito muito para pa, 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 pa trabalho de, de Francisco Carvalho. Eu estou a esperar que ele podia apoiar nós, porque tendo em conta que tudo este, ali na São Vicente, ali na São Vicente, este saber mesmo, seus grupos, grupo do próprio PICV, saber que saber dinheiro para ajudar pessoas, eles devia ter contacto com nós de socorro, Cabo Verde não stress, tudo este com Chem, tudo este com Salvador, eles devia chegar perto para chegar para pessoas, que diz da pessoas. Nós não tem ali para, para formalidade, não tem ali para, para bem, para bem contar povo mentira, mas nem não tem ali para dar povo comida, para sustentar, para, para eles poder ficar forte e que passa fome dentro da ilha de São Vicente, Alex. Ok, César, então não te ficar agradecido, deixa a última palavra porque você também sei gosta de. É, vamos esperar que Francisco Carvalho tenha esse vídeo, outros também, hoje, outras instituições tenham esse vídeo, eles têm que chegar a nós, porque I'm going. senão It's não finished. podemos parar Go to the car. pessoas que bem passar fome ali na ilha de São Vicente. Ok, César, então muito obrigado. Gente, não tem ocupação, tem coisa de mais fazer. Então, tchau, tchau, Deus conosco. Thank you, thank you. Deus conosco, thank you. Tchau, tchau, tchau.